Boa tarde, sarani Hosana sira hotu, maka Na'i Jesus hadomi. Ha'u hodi Majelis Jemaat Hosana nia naran hato'o shalom ba sarani Hosana sira hotu ne'ebé iha fatin ne'ebé. Tuir hela atividade kultu uma-kain. Hanesan ita hotu hatene ona katak ita sei iha situasaun estadu emerjénsia, impaktu husi pandemia COVID-19 ne'ebé sei fó ameasa boot ba vida ema hotu iha mundu ida-ne'e, inklui ita iha Timor-Leste. Tanba ne'e ita presiza halo tuir instrusaun governu ita-nian hodi prevene hada'et pandemia COVID-19, hanesan faze liman, uza máskara no distánsia sosiál. Oras ida-ne'e maka Igreja Hosana to'o agora seidauk halo atividade kultu uma-kain hanesan baibain. Mezmu nune'e ami majelis esforsu hato'o nafatin Maromak nia liafuan ba ita hotu. Liu de'it husi fasilidade média sosiál ida-ne'e. Atu nune'e ita kualkér iha tempu no fatin, ita bele nafatin rona, estuda no aplika Maromak nia liafuan iha ita-nia moris. Liuliu ita tama ona iha semana Kuarezma, prepara an atu tama ba loron Páskua fulan oin mai. Tanba ne'e ita-nia leitura lokraik ida-ne'e sei hasai husi Roma kapítulu 3, versu 21 to'o 31. Molok ita lee no rona esplikasaun Maromak nia liafuan, mai ita halo orasaun, ita halo orasaun. Na'i Jesus, Aman Santu, Aman Di'ak, ami-nia xefe igreja. Ami hasai ami-nia obrigadu, agradese tanba Na'i di'ak akompaña, kuidadu ba ami moris to'o ami tama iha loron ida-ne'e. Sei la falta buat ida iha ami moris. Ami sei hala'o atividade ami-nian loroloron. Ami mós sei prepara an atu Ita-Boot nia liafuan ba Ita-Boot nia reinu sira. Liuliu sarani Hosana ne'ebé agora lemo-lemo iha uma, iha fatin servisu, ou iha ne'ebé de'it. Ami hala'o ami-nia obrigasaun ida-ne'e hanesan hodi serve Ita-Boot, atu nune'e ami nafatin hametin, hakraik an iha Serve sarani iha igreja ne'e. Hodi hala'o ami-nia moris iha loroloron. Atu ami kaer nafatin Ita-Boot nia liafuan. Hodi sai naroman ba ami-nia dalan, ami-nia moris ida-ne'e. Tanba ne'e, Na'i fó kbiit ba ami, fó matenek ba ami, atu liuhusi esplikasaun badak kultu maun-alin ida-ne'e, ami bele hetan forsa, hetan matenek hodi hala'o ami-nia moris liuhusi Ita-Boot nia liafuan santu ida-ne'e. Ko'alia ba ami Na'i, ami prontu ona atu rona. Hodi Na'i Jesus Kristus, liafuan moris nia naran, ami harohan. Amen. Na'i Jesus nia liafuan hasai husi Roma kapítulu 3, versu 21 to'o 31. Ha'u sei lee ho nia bahasa hanesan tuir ne'e. Manusia dibenarkan karena iman. Tetapi sekarang, tanpa hukum Taurat, kebenaran Allah telah dinyatakan, seperti yang disaksikan dalam kitab Taurat dan kitab-kitab para nabi, yaitu kebenaran Allah karena iman di dalam Yesus Kristus bagi semua orang yang percaya. Sebab tidak ada perbedaan, karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Dan oleh kasih karunia telah dibenarkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. Kristus Yesus telah ditentukan Allah menjadi jalan perdamaian karena iman dalam darah-Nya. Hal ini dibuat-Nya untuk menunjukkan keadilan-Nya, karena Ia telah membiarkan dosa-dosa yang terjadi dahulu pada masa kesabaran-Nya. Maksudnya ialah untuk menunjukkan keadilan-Nya pada masa ini, supaya nyata bahwa Ia benar dan juga membenarkan orang yang percaya kepada Yesus. Jika demikian, apakah dasarnya untuk bermegah? Tidak ada. Berdasarkan apa? Berdasarkan perbuatan? Tidak, melainkan berdasarkan iman. Karena kami yakin bahwa manusia dibenarkan karena iman dan bukan karena ia melakukan hukum Taurat. Atau adakah Allah hanya Allah orang Yahudi saja? Bukankah Ia juga adalah Allah bangsa-bangsa lain? Ya, benar. Ia juga adalah Allah bangsa-bangsa lain. Artinya, kalau ada satu Allah yang akan membenarkan baik orang-orang bersunat karena iman maupun orang-orang tak bersunat juga karena iman. Jika demikian, adakah kami membatalkan hukum Taurat karena iman? Sama sekali tidak. Sebaliknya, kami meneguhkannya. Sarani pasangan hotu iha fatin ne'ebé mak Na'i Jesus hatudu. Moris nu'udar ema kristaun nian. Dala barak ita-nia hanoin iha diferente. Iha diferente prinsipál kona-ba salvasaun iha moris rohan-laek nian. Ho ida-ne'e maka halo ita-nia iha moris baibain ne'e xoke malu entre membru sarani sira, ou entre membru sarani ho ema seluk. Por ezemplu, iha ema balun ko'alia dehan ha'u la presiza bá igreja mós. Ha'u-nia laran mós progresivu, ó la estraga ema seluk nia vida, ó nia direitu. Ou balu hanoin katak esforsu ba la'o asaun haree-haree hodi luta ho hanoin ida katak hodi hetan salvasaun. Ho ida-ne'e maka iha ema sarani balu maka foti desizaun la presiza besik an ba Maromak, la presiza besik an ba igreja. Hakmatek an de'it iha uma sufisiente ona hodi simu ou hein grasa salvasaun to'o mai ita-nia moris. Ita-nia tema esplikasaun ohin maka justifika husi fiar. Ne'ebé hanesan mós ho títulu leitura ohin ne'e, ema romanu justifika husi fiar. Bahasa dehan manusia dibenarkan karena iman. Pergunta ida ba ita hotu katak, iha ka lae standar espirituál ida ne'ebé ita iha hodi simu justifikasaun husi Na'i Maromak ne'e? Oinsá ita implementa standar espirituál ida-ne'e iha ita-nia moris? Karik ho badinas misa, fó koleta barak ba igreja, no hahalok espesiál ne'ebé hatudu ba Maromak katak ita ema relijiozu, ou ita obediente loos ba ukun-fuan Na'i Maromak nian. Sarani sira mak Na'i Jesus hanoin. Kuandu ita lee iha Efésios 21, ko'alia kona-ba doutrina. Doutrina kona-ba kumpre promete hanesan asaun salvasaun Maromak ba ema sala-na'in. Asaun salvasaun Maromak ho dalan ne'ebé justu, hodi rekupera relasaun ho ita, no liberta ita husi sala no mate. Liafuan ne'e hatudu katak rekuperasaun relasaun entre Maromak ho ita ema umanu akontese la'ós tanba hahalok bazeia ba ukun-fuan. Kona-ba oinsá ita-nia Husi Maromak ba karak umanu, labele haree husi parte ida ne'ebé mosu rasik. La'ós mós tanba hahalok di'ak. No la'ós tanba bazeia ba obediente ba ukun-fuan. Maibé tanba fé ba Na'i Jesus Kristus. No bensaun Na'i Maromak nia rasik. Ida-ne'e mak bele fó salvasaun ba ita ema umanu nia moris rohan-laek. Tanba agora iha ema barak maka preokupa, takut. Bainhira hasoru problema iha nia moris. Bainhira hein kleur demais. Problema akontese sira mós nunka rezolve. Balun halai ba matadór. Balun halai ba fatuk-kuak, ai-hun, foho. Balun halai ba mate. Atu husu tulun, ou husu salvasaun. Situasaun ema umanu ida-ne'e tau ema umanu iha moris ne'ebé la tuir standar ne'ebé Maromak hakarak. No kondisaun ida-ne'e halo ema umanu la hetan grasa Na'i Maromak nian. Hahalok sira-ne'e hanesan oho malu, violénsia seksuál, na'ok, korrupsaun, bosok-feen, konfrontasaun, hirus malu, siumes, no seluk-seluk ne'ebé kontráriu ho ukun-fuan Maromak nian. No hatudu katak ida-ne'e modelu ema umanu nian. Ne'ebé ita haree hanesan buat baibain ona iha ita-nia ambiente, viziñu, komunidade, fatin servisu. Ne'ebé klaru katak ema sira-ne'e sei lakon grasa Maromak nian. Tanba ne'e Maromak mak bele deside dalan loos ba salvasaun. Halo asaun justifikasaun husi fiar. Salvasaun no dame eziste tanba grasa Maromak iha pesoál Jesus Kristus. Se la liu husi Jesus Kristus, ema umanu hanesan aku-jari ne'ebé serve simu kastigu mate rohan-laek nian. Tanba ne'e São Paulo hatete, razaun saida halo ita orgullu? Razaun saida halo ita foti an? No sente ita-nia valores boot liu ema seluk? La iha. Tanba grasa ne'ebé simu sakuate, la'ós bazeia ba ita-nia hahalok, la'ós bazeia ba ita-nia luta, maibé bazeia ba ita-nia fé só ida de'it iha Na'i Jesus Kristus nia naran. Sarani sira Na'i Jesus hadomi. Justifika husi fiar, salvasaun no dame ne'ebé ita simu sakuate husi Maromak. La'ós ba ita-nia sai hanesan ema ne'ebé lori grasa Maromak ba malu sira seluk. Malu nia família, malu viziñu, no malu iha nasaun, nasaun sira seluk. Tanba ema hotu sala ona, no lakon grasa Maromak nian, no ema hotu ida-ne'e mós hetan ona salvasaun. Mai ita hanoin ba katak justifika husi fiar, salvasaun no dame mosu tanba grasa Maromak nian. Ita hetan justifikasaun tanba fiar ba Jesus Kristus. Kuda ita-nia, ba ita-nia família, liuliu ba oan sira. Kona-ba sé maka pesoál Jesus Kristus, atu sira labele haluha ba justifikasaun ida-ne'e. No labele halo an tanba sai ema kristaun, maibé moris kristaun nian bazeia ba banate Jesus nian. Atu ita fiar nafatin ba Jesus Kristus, katak aleinde Jesus, só iha de'it mate, sofrimentu, no mate rohan-laek. Tanba ne'e hela ba ita Jesus Kristus. Moris iha grasa Maromak. Atu bele buka ema ida-idak hela iha Kristus, sai abut iha Kristus, no hafuan iha Kristus. Mundu agora nakukun ho kompetisaun ne'ebé lori ema barak hanoin no hahalok. Sees to'ok husi espíritu kristaun nian. Halo ema barak haluha tiha dalan salvasaun loloos. Haluha tiha na'in ba moris ida-ne'e, no kria vida ne'ebé kontra lia-loos. Sira goza ho modelu vida konsumerizmu, modernizmu no nesesidade mundu nian. Lakon ona interese sosiál, solidariedade no domin. Hakbesik an nafatin ba Jesus, ne'ebé promete ba ita. Liuhusi João kapítulu 15, versu 7, ne'ebé hatete hanesan ne'e: Wainhira imi hela iha Ha'u, no Ha'u-nia liafuan hela iha imi, husu bá saida de'it maka imi hakarak, no imi sei simu. Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu. Amen. Mai ita halo orasaun. Obrigadu ba Na'i Maromak. Ita-Boot nia liafuan santu ami lee, ami rona tiha ona. Tanba ne'e Na'i tulun ami, dirije ami-nia moris, kuidadu ba ami-nia moris, iha família ida-idak, iha fatin ami servisu, fatin ne'ebé ami serve, atu ami-nia moris bele iha valór ba Ita-Boot, bele iha valór ba ema seluk. Liuhusi ami-nia servisu. Tanba ne'e Na'i, husi parte ida-ne'e, ami halo orasaun ba ami-nia maluk sarani usaha, sarani osan, ne'ebé agora namkari iha fatin ne'ebé de'it. Ami fiar katak barak maka hakmatek hodi haree, hodi rona, hodi akompaña kultu uma-kain ida-ne'e, atu nune'e sira-nia moris nafatin bele hala'o Na'i nia liafuan iha ita-nia moris. Tanba ne'e sira iha fatin ne'ebé agora moras, Na'i fó bensaun, fó saúde di'ak ba sira. Sira ne'ebé kole hasoru problema oioin, Na'i bele marka prezensa sai ba solusaun ba sira ida-idak. Sira ne'ebé la'o ho esperansa, Na'i prezensa fó kbiit, fó esperansa ba sira. Atu sira nafatin fiar metin ba Ita-Boot, nu'udar sira-nia Maromak, nu'udar sira-nia xefe igreja, ne'ebé fó akompaña nafatin ba ida-idak nia moris, atu nune'e sira-nia moris bele iha mudansa, mudansa espirituál, mudansa iha ekonomia, mudansa iha vida sosiál nian. Obrigadu, Na'i. Ami la haluha orasaun ba ami-nia governu Timor-Leste, ne'ebé agora luta dezenvolve nasaun ho povu ida-ne'e. Na'i fó matenek ba sira liuhusi sira-nia servisu, sira-nia desizaun polítika ne'ebé hasai, atu nune'e servisu, desizaun ne'ebé halo bele hetan bensaun hodi dezenvolve serve povu ho nasaun ida-ne'e. Obrigadu.